Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 17 tarík Októbar 2021, Azadi TV r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Bangladecór fulice gereftar gorí nahókkodé thiañ gunárillo Rohingya ókkolóttu. UN e insáni hókor hílaf zulúm óiye dé sábut ókkol zoma gorér Bormar hílaf. Bormát Rohingyar hílaf jenosaid óiye dé hínor malumat dite dhoilla boçilla báhana der Facebook e. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar hañsattú asté bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bangladecór hókumote Rohingya kempot rifuji ókkolóre nahókkodót gereftar gorédde híyan zana giyé. Rohingya lidar Mohibulláre guli mari mari félaiyé dé hádsare sai fulice nahókkodót rifuji ókkolóre gereftar gorí thiañ mager, zere thiañ nodile Mohibullar mardar kesot bazai dibo buli hoódde asé. Héndilla Rohingya ziíne kissú thiañ di farer, híinore eriya onno cóñço kesot bazai dedde híyan hóbor faa zar. Héndilla hádsa iín kempot fottí din ódde híyanolla Rohingya foroinna foinde benakusír manúic ziínore gereftar goijjé, híinore eri dibolla hórtal goijjé dé híyan zana giyé. Rifuji kemp saret Rohingya ókkolóre fonná forádde mastor Mohammod Yasinore gelde buidbare raitor 12 baze Bangladecór fulice dóri loi giyói, zere kempor hed maziye buzái baade yó fulice híbare eri node dé híyan hóbor faa giyé. Mastor híbe honó zurum nogoré dé héçe híbare gereftar goijjé dé híyanolla gelde hailla Rohingya foroinna foinde dhai uggúa cántir sáte hórtal goijjé dé híyan dahá giyé. Foroinna foin híine mastor edde aró manúic ziínore Bangladecór fulice honó zurum sára nahókkodót gereftar gorér, híinore eri dibolla dabi goijjé. Gelde 2 bosóror uore lóti UN e 2 miliyonor uore sábut ókkol zoma goijjé, ziínore UN or 59 zon maher ókkole tahakik gorí Bormát insáni hókor hílaf ham óiye dé híin saádde zana giyé. Jinivattu ham gorédde héçe maifoindór edde foindór uore zulúm óiye dé híin tahakik gorédde maher ókkol asé, ziíne yar age intarnecenal kes ókkolór bisarolla ham goijjíl dé asé. UN or tahakik gorédde tim híbar nam de Independent Investigation Mechanism for Myanmar, IIMM, zibá gelde 2018t UN Human Rights Council e banail dé asé. IIMM e honíkkar saf sára tahakik gorér, zere Bormár zalem militari ye Rohingya edde aró koum ókkolór uore hondilla zulúm goijjé, híin saádde híyan zana zar. Maher ókkolór hotá mozin IIMM hoóde híyan honó kourt noó, zeçé faisala óit faribó. Lekin sábut iín zoma goríbar wajá óilde sábut iín fore intarnecenal kourt yá onno kourtore zoma di bisar fait fare buli hoór. IIMM or hed Nicholas Koumjian e midiyare boyan diyé dé héçe híbar dabi mozin sábut iín házibar age zomai rakón bicí zoruri buli hoiyé. Zurum ókkolóre lukai félai fare, lac ókkolóre meçiye hái féla, zohóm faiyé dé híin abar sóiyi ói zagói, maincór demagot sábut forái zait fare, yá manúic híin mori zait fare, ar híyanolla thaim táite sábut ókkol zomai rakón zoruri buli Koumjian e boyan diyé. Ar híbar hotá mozin hítara sábut ókkol zoma gorá gelde Julai 2019 lóti cúru goijjé, ar zedún maher ókkol lage híinore ainné buli hoiyé. Koumjianor dabi mozin hítarattú bicí bála bála maher ókkol asé, ziín intarnecenal zurum ókkolót ham goré, ar fottí zurumor fildor manúic asé buli hoiyé. Añárattú ehón Bormar hílaf 2 miliyonor uore sábut ókkol asé, ziínore añára fottí din tahakik gorí, asól thaimot hondilla zurum óil híin zanibálla kucíc gorír, ar thaim ailé añára híin intarnecenal kourtot ze honó kesot estemal goijjúm buli hoiyé. Bormar hílaf International Criminal Court, ICC edde International Court of Justice ot jenosaid kes soledde héçe IIMM e Rohingyare bisar loi dibolla sábut ókkol cíyar gorér buli Koumjian e zanaiyé. Dhoilla bodhoilla parti ókkole añáráre sábut ókkol cíyar goríbolla hoiyé, zeçé añára sábut ókkol baçí jaj ókkole sóiyi faisala loibolla zeddúr fare héddúr modot gorí zaiyum buli IIMM or hed híbaye boyan diyé. Gelde 2018t Facebook ot Rohingya ókkolor hílaf nofroti hotá foilail, zeçé kompani híbaye post account ot de nofrot foilai de content híin haçi felail de híyan zana giyé. Malumat híin haçi felai bade Facebook or héçe zoma asé, zeçé ehón US or court ot malumat híin nelai di international court ot dibolla karwai soledde asé. US magistrate jaj uggúaye Rohingyar hílaf Facebook ot nofrot foilai de data ókkol nelai dibolla order diyé, lekin e haftat order híinor hílaf Facebook e apil goijjé de asé. US or jaj híbar dabi mozin Facebook ottu malumat ókkol Afrikar dec Gambiyare gosái don sa, zeçé dec híyane Rohingyare jenosaid or bisar loi dibolla international court ot karwai gorér buli hoiyé. Lekin gelde buidbare order híyanor juwabot Facebook or dabi mozin malumat ókkol nelai dile am maincór security r uore hótara aibo, ar bideci hókumotore héndilla malumat ókkol diya no za buli hoiyé. Social media kompani híbar hotá mozin US court ottu order híyan jari rakón no sa, ziyane internet estemal goré de am maincór malumatot hótara ait fare buli hoiyé. Facebook or dabi mozin delete goijjé de post híin share goille US Stored Communication Act or kanunor hílaf óibo, zeçé 35 bosór agor kanun híba electronic communication or malumat ókkol hefazot rakíbolla banail de asé. Gelde September ot US magistrate judge Zia M Faruqi ye Facebook ore malumat dibolla order dil, zeçé híbar hotá mozin delete gorí felaiyé de post híin agolotí hefazot nai buli hoil. Gambiyar lawyer Paul Richrel or hotá mozin Facebook e privacy r kanunor bahana di malumat ókkol no dibolla sar buli hoiyé. Bormar general ókkole guñça uggúa koum furai felabolla order dil de héçe Facebook ottu nizor faida no saiyé de privacy r bahana ókkol no don sa buli Gambiyar lawyer híbaye boyan diyé. Aijjar hóbor eddúr. ar thaimoré hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.